So hey guys, phung kaham bahai tong. Tini ang phungni 5:30 ni simi yang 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 berai tongmani, tamni hinkhe petrol ni bagwi simi. Norok bo saiman tongkhana tabuk Tripura o petrol ni belai no crisis tongo. Norok ni para o bo, norok ni village ba norok ni area o bo da omtwi wngwi tong, kisa sadi. Tamni hinkhe ang khana o Dharmanagar yang khe aswk problem kwrwi hinwi saimanya, but borok sao. But norok bo sadi ta norok ni para o bo da omtwi wngwi tong, but Agartala o belai no crisis wngwi tongkha. Tabuk ang phungni 5:30 ni simi Chandrapur o bo thangkha, line kwbangma, tai Radhanagar, Abhaynagar bo line kwbangma. Agartala ni bisingo sobche besi je Gonoraj o line kwbangma, mane highest queue line Gonoraj o. So norokni para bo omtwi wngwi tong, comment khaidi, naidi. Every year o season phai khe no, wngkho tamsanai je thok ni petrol ba diesel ni kisa crisis phaio. Tamni hinkhe je Assam tai Tripura ni je road aswk develop wngya kho. Kisa phano watwi wakheno landscape rok wngo, lama hamya wngwi thango. O bagwi je petrol ba diesel rokni gari lai chini state o phaimaya, o bagwi je petrol rokni crisis phaio o season o. Every year o season nai, last time bo omtwi wngkha, last time ang Radhanagar o 3 ghonta bachai 200 taka ni simi thok mankha. O season o bo tai waisa start wngkha omtwi. So naidi, o season mane omtwi every time o season o phaikhe no omtwi wngo. So tabuk ang nogo phai sok phaikha, tabuk thanai belai no kolom sukha, tabuk thanai tukunai, tukui norok bai malainai. So tini vlog oroni simi start wngkha, nai tongdi. So hey guys, phungo gonji rok chumui kanwi biyang ongkhor tong khe gari ni pump bo kwrwi kha, pump bo danai tai ek dui din wngkha je Agartala o thok ni kisa crisis tongo, so o bagwi phung ni tabuk koita kha, maybe 7:30 ba 8ta kakha na, so tabuk thangwi tongo. Chandrapur dige o ani dol masa sao, khoroksa sao je Chandrapur dige wngkha thok ni line kisa kom tongo hinwi. So thangwi naikhana, check khaikhana, line bangkhe thok daya, but thok kisa low no, but naikhana thangwi. Phung kheno gari ni line, line tamo saimanya. Phungo bacha kheno borok ongkhor. Phungo bacha kheno traffic, traffic, traffic. Sele sokha. Aswk satungo. Tabuk AC bo chalugwi thang mangala, tamni hinkhe thok kom. AC on khaikhe thok bo kisa chao. So bagwi AC bo off khai thang tongo. Ang tabuk Chandrapur sogwi nai. Tamni hinkhe chini Abhaynagar, Radhanagar ni je oil pump tongo, oro kwbangma line, car ni bo kwbangma line. Tai ang ko museum ni gana kaisa oil pump kwrwi da, oro bo thangkha, oro to thok bo kwrwi tabuk. Tai Gonoraj o phaikha, Gonoraj o kwbangma line. Okay, okay, line aswk kwrwi. But biyang twi hapnai ya. Aswk bike rok, bike rok oro. Tabuk thok dai rikha ang. But maximum 500 ni dai mano. So, nai tongdi. Tamo nai tongdi. Maximum 500 ni simi dai mano ta. Tai ang sakha 1000 ni dai ridi hinwi, 1000 ni dai mangla ko borok ni kisa amsanai ongko tongo. Borok ni order tongo ta, just 500 ni maximum kaisa gari o, tai scooty bike rok hwnkhe, scooty bike rok hwnkhe 200 taka ni dao. Tai gari o hwnkhe 500 taka ni dao. Ang khe uansuk tongo, ano rihin tongo hinwi, but ano ya. Uff. Tabuk ek dui din AC chalogwi thang manggalak. Tamni khe thok chao AC on khai khe. Tai thok available wngkhe ang chalok khamo, but thok tabuk available kwrwi aswk. Line o bachaui 500 taka ni simi thok. Tai 500 taka ni thok hwnkhe aswk hakchal bo thang mangala. Tai AC bo chalok mangala o bagwi. Natural nobar chanai tabuk. Tabuk ang phungo bachai kisa breakfast khai ongkhormani. Tini ani kam belaino kam tongo tini. Ani office ni kam tongo. Ani company ni charta project ni upor kam tongo. Tabuk pump bo danai. pump ni kaisa machine tongo, ang Amazon di order khaimani, norok bo, norokno bo omo phunuknai. But omoni unboxing rok bo khai kho, unboxing rok khai norokno phunuknai. Ani diporni omo wngkha mosdeng tai pakora, tai mai tongo, tai sobji o wngkhe tini alu bai tomato simi, ekdom normal khe songkha, but kisa thok bangwi thangkha, but kuniya omono ani tini pet puja khainani, tai mai chai norok bai malainai do, mai chagana. Tabuk ang tukui mai chai paidrop. Phungni kisa video sanammani pore tai sanam manliya, tamni hinkhe ani company ni bo tinta project tongmani, tini kaisa kaisa project ni 15-20 minute ni just sanamnani nango, tai processing khainani, rohornani bo taibo time nango, kaisa kaisa project ni upor 30 to 40 minute nango. So o bagwi ang video sanam manliya, tabuk mai chai paidrop and ang thanai tabuk Khumlungo nai tongdi. Tai lama rogo thok mankha hwnkhe thok bo danai. Tai phungo to ang car, ani car o 500 taka ni thok dakha phungo. Tabuk lama rogo mankha hwnkhe taibo danai. Nai tongdi tini vlog. Tabuk naidi ang Khumlungo phai sok phaijak, wngkha ang twi ri tongo oro. Wow. Omo bo waijani bo twi pai khainai twi rijak. Omo full wngkha, tai oro ri rikha engine o. Ang tabuk Khumlungni nogo thang tongo. Ta koita kakha, 10:34 kakha ta. Tabuk ang thang tongo nogo. Nogo thangnani pore ani kam tongo, duty tongo, thang sinai. Oboni pore je shoot khainai, obo jotono phurunai tini vlog o. Daily daily ani vlog naina da sele. O buphang no tam hino omo Krishna Chura rok hino wansa rok hwnkhe. But saimaya chini kok bai bo saimaya Manipuri kok bai, but Kokborok bai tamo omo naithogwi tongkha omo. Belai no ang naithogo. Tai ongko naidi yang Nuai Hall rok. But ang yang thang sinai right digi o. Taibo tongo naidi lama o. Omo naithogo ang. Tai naidi, yang naidi yellow, yang red, yellow, red. Naithogwi tongkha lama. Sarik rogo kisa cloud rok phaikhe taibo naithoknai o lama. Chwrai rok college o thaya da. Chwrai class o thaya da sido. Ingo naidi bwswk naithok Khumlungni lama. Belai no naithogo. Satung hwnkhe mobile bo tongo, video khai thangkha hwnkhe. So ang nogo thangana, tai lama o thok bo danai. Tamni tang tini phungo bo thok dakha, tangni thok danai hwnkhe thok tongo, tabuk phano thok tongo, but hai phano Agartala hwnkhe thok maya ta. O bagwi lama rogo thok, mane, oil pump o aswk queue kwrwi khe ang thok danai. Naidi chwrai rok school chuti wngkha na. School chuti wngkha na, maybe. Naidi truck bai auto accident wngmani. So, tabuk ang nogo phai sok paikha. Ang Khumlungni nogo phai phuru dui tinta accident nukha, tai hajar ni bo thok dakha. Accident nukmani kaisa auto ni nukha, but just phano wngthung norok scooty chalok khe bo, bike chalok khe bo, tai gari chalok khe bo kisa kaham khe safe drive khai di. O tabukni kwbangma accident wngwi tongo lama rogo, so safely drive khai di, drunk and drive ta khai di. So tini vlog bahai wngkha kisa leri upload khai kha tini, tamni hwnkhe ang kisa kam tongmani bagwi edit khai manliya, o bagwi kisa leri thangkha. So vlog bahai wngkha norok comment khai sadi and malainai norok bai next vlog o, mane khana. Tabuk to daily no vlog upload khai tongo, so khana malainai norok bai. Bye bye, tini bagwi hor kaham.